Thengno kevanpi, hadak ne ong sut hem pen thengno kevanpi. Chelang manta. Lo lake, chono ni la pikang lo, thengno kemen pikang lo, alanglitum aphan ya. Pu alangli. Lahai kevan athengno si neli chui pujo. Thengno chui. Chohek nir lo jate ta. Dok. Neli ke kecho po pulo. Jadi. Dok jin, dok jin ban ha thengno be. Ta chotha de honte. Sang en unji ta ho latum ke. Kopi. Ba. Kopi si en unji pu. Sang. Sang en unji. Konat lo sang epi? Ration card he. Ano ba akar dolo ante? Ration card do ke. Do ma? Ko-an an longdunlo? Chubunai dun-et lo. Cholo nang ke kadom atum bethe aphan ke phaphe ma na pachevangve ma kadom Rulin atum aphan he. Ba. Nangsopi nangso no, nangso osa atum aphan nangchephadundelo ma? Phadundelo, pha ta le avelo. Pi apo? Vang tamte. Vang tamte? To dak pen punon pa vangtha nangchingtung ong pura. Vangve ne phaphe. Dam ha padobom na. Chingtung ong pura punon. De non nang nalo dampo ante. Hem lo, ration card chubunai dun-et lo, pura si sang pe-enji pulo. Lin ko-an lo kelongji? Ha, dah de lamura, che de dhura he. Hano lin ko-an lo?